Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan BMScom. Pada kesempatan kali ini kami akan upgrade RAM dan repasta laptop Lenovo IdeaPad Slim 3. Ya, Lenovo IdeaPad Slim 3 ya. Jadi keluhannya dia sering mati sendiri katanya, sering ngehang. Jadi tadi sempat kami cek, dia temperaturnya di maksimal bisa tembus di 87 derajat. Jadi kita akan coba ganti pasta dulu ya. Bagaimana caranya? Ikuti langkah-langkahnya berikut ini. Kita matikan dulu laptopnya. Lalu kita buka semua baut yang ada di bagian belakangnya ya, belakang laptopnya. Setelah semua bautnya terbuka, kita congkel casingnya dari celah. Kalau sudah semuanya terbuka tadi dicongkel, tinggal diangkat tutupnya. Bisa dilihat di sini masih ada satu slot sisa ya. Tadi kan bawaannya 4 GB itu onboard. Di sini masih ada sisa. Jadi masih bisa di-upgrade lagi RAM-nya, dan sekaligus kita akan membersihkan nih. Yang kotor banget nih, sekaligus repasta. Oke. Hal pertama yang wajib dilakukan setelah terbuka itu kita copot dulu baterainya ya, supaya tidak terjadi konslet. Nih soketnya ditarik ya. Lalu kita buka baut-baut yang ada di baterai biar lebih aman lagi. Tinggal diangkat baterainya. Sini bisa dilihat ya, banyak banget debu-debunya. Nanti bakal kita bersihkan ya. Kita bersihkan. Ada musik lagi.
Kemudian kita buka baut di heatsinknya itu ya. Ada 4 baut, kita buka semua. Lalu kita angkat. Bersihkan pastanya, sisa-sisa pasta yang keringnya dibersihkan dulu. Yang di heatsinknya juga dibersihkan. Tinggal dikasih pasta lagi, secukupnya saja. Tinggal pasang kembali heatsinknya. Jangan lupa dibaut. Di sini kami juga sudah menyiapkan RAM DDR4-nya ya, dengan kapasitas 4 GB, mereknya Hynix. Untuk merek nanti bebas ya. Nah, di sini tinggal dipasang di slot RAM-nya. Oke, sudah terpasang, sudah dipasta juga, repasta ulang. Pasang juga baterainya. Dipasin, lalu soketnya dipasang, harus masuk biar nggak konslet, harus benar-benar presisi masuknya, masuk semua. Terakhir pasang kembali tutupnya. Tekan sampai benar-benar masuk, presisi. Jangan sampai ada celah. Kalau ada celah berarti dia kurang pas ya dalamnya. Jadi harus benar-benar presisi ya masangnya. Tinggal pasang bautnya semua. Ya, semuanya sudah terpasang ya, tinggal dicoba. Nah, ini posisi sudah direpasta ya, sudah coba buka beberapa aplikasi tadi. Nah, ini di maksimalnya dia di 56 derajat ya,
di bawah 60. Kalau untuk laptop itu masih di bawah 65, di bawah 70 harusnya aman ya. Tadi kan di atas 80, jadi mungkin itu juga penyebabnya, jadi overheat terus mati. Ini sekarang setelah ganti pasta, dia temperatur prosesor maksimalnya di 56 derajat. Sekarang kita coba cek RAM-nya berapa. Tadi kan sebelumnya 4 GB. Ini sudah kita upgrade, apakah RAM-nya terbaca? Nah, ya. Ini di situ installed RAM-nya sudah 8 GB ya. Jadi laptop ini bawaannya RAM-nya 4 GB, itu RAM tanam. Dan tadi kita upgrade lagi, kita tambahin 4 GB lagi, jadi totalnya 8 GB. Oke. Demikian untuk kali ini, semoga membantu buat teman-teman semua di rumah. Untuk referensi kalau mau coba upgrade RAM atau pasta ulang sendiri laptop tipe ini. Terima kasih, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.